Ia i le nganga fia whawhiro i whaafunga anga le tātou atunu, i le whapuponga nea le tātou polo kalame o le wati, i e longo ai fo i le tātou atunu, i mea o sa tutupu, mea fo i o lo tutupu, ia mea o le a tutupu. Le ngate whaamun mai o le tātou atunu i Samoa, ia le aitau malele o nei o tātou tangata o no pia ima aitau malele i atunu mau. Ia whawhiro i atunu nea fiafia mo le vanoa, e whawhiro i fo i ma le taitai le tua ngai, ia le fu isa avea ma pa le mio le tātou atunu i tau sanga vai. Ia mo le vano ne fia faa talo fai foi mpa fai roi e tala no i niso ma ta upu ta ua ia ua foi faa fonga anga le tātou atunu. Ma lola se fu mnue lo fionga. Ta ele tua ngai. Ia, ma lo tu te yuri. Ia, lange mama. Ia, sao no mai? Telefoni mai ia lau sunga foi o le mata TV. Ia, whana solo mai e tapo kalame, wha solo mai oe. Ia, ma lo wha awhetai tele lava i le wha awanau ina o lo teimi. Ia, wā fo i ne fiafi tala noi man tau taua, fia si la fia le tātou atunu o lo aito malele man nopia i Aotearoa nei, ia mai se fo i wha afonga mai lau langi. O le matau mo mua lau fionga. O le matau nei masalo na lau fionga te langona lava fo i si la fia le vaianga nei o le Free Economic Zone. Ia po le vanga le sa au mai fo i le tamaitai o le sa vena minister o tupe le tanto malo mai ia le ufa malo lo nei le fiona tamaitai plan mia ia fia me ia le na lo te mai le tau pule Free Economic Zone la se fa mata la se si le fia lo fiona economic zone por economic zone voi Oni mafofonga ia woleva ona ula ia fo isi minista o lea uma tanga lue fenga luenga tato malo. Manaya le mafofonga ele se onga i Samoa. Ona le mele o le Free Duty Economic Zone. O se o nga ele le fatua ni pisinisi. Fa'u fale mai ia o loa a lengi kiuke e tutongia. Ona o tiute o masini o yo masingi o loe ngau siai ia o loa ma koe lau ngā kui whafo. Wae le mwhai o na whatawina tātou ia ni me ini o loe le ngā whati o tātou tangata. O le me momona melo na lua. Ia taunga o fie ia le tongi o tangata whainga luenga. Man tua vo eu tau o lo nei e ngaosi. E whapopo o mai ai. Ma leipa, Ma tu tongi o tangata whainga luenga. Ia, le mawhauwhaunga lai whapea, e o mai company. Ma le piliona o la tutupe whatūni pisinisi nei. Nga o si ni tātou tangata. Ia, o ne tele ai leo tupe maua tātou tangata, ma le malo. Wale mga mapapawinga nga mea makamufai ai e le mfai. E tele mea le mfai ai o le me mua. E le maulalo le tongi o tātou tangata. E tau ngofi ai ia o loa e fausia. Nā le pau atu nuu e ono saufi ai me fatea. Atu nuu e ei saina. Awa voi fatiri onga kaka. Kokele. Tongi ala tangata voi le lai kausua ingi me o lai. E ka lai le aso. E maua tangata whaingalwe. E le whaingai maoska ka whapenga i Sabonge. Mani. A le taimi lea na tulai mai ai le malo so fatasi. Sa iai sa toi minstai samsa ili. Minstai tanga loa. Mali. O mai al le a foi le totelo tangata na fola mai.
e 5 miliona e 4 biliona le au mai ia ave le whakanganga i o whakari le ia se mea le iang kampangi ngau mai a o le mea e whaonga e si ka kuluku e o ai suela tau tupe so sola la whatino le mea na i leo whaitala ingai ia tunu te tele lalalang e mai se ngai ka vo i te kelela ko pension ala suele mea ke le ngela ko kupe maua fa popo i kului ia a kulole ula ia fasa la fai le mako free zone 4 bilionga isingisio le avakuai mai maua mai ko 4 bilionga ngai ko kupe pe akeu mai a mako ia kulo mal fai ngole ka peneta ua iai pali tangata o longa i kaka ngai karala ko pension o fio whakalkali o le lon me o te sapia i kaka ngai o koe ngā whinga piu o lalanga o lea e a fo e wha upu no money laundering o tō wha longo so i mele o le money laundering kaka i kupe e wha ngā tupe e tangata sori kula fongo e wha se e ai ma wha malea ai atu nu uraiti nei ngā le kasi ale pisingi singa ma whai o ngā sao mai Samoa ngā le luas fuka usanga koe o ese o le Yasaki kasi ale pisingi si Yasaki sai Australia ai ona ua taunga tā tele i a tongi tangata kapungi e lola koe fo i o saipa whaala vai loa le tau sanga a whe sanga o sios o dea ma kako kong sulai ai hai komisi i Australia ngau mai leo tangata nei mātou tala noa mauta ualo iai e sosani al malona mafu ai o no mai o mai lo tala latou company ia e koluafe kanga whainga alwe ngai o mafuan koluafe o le te leo la kou oka mo meo le tūwhata singa o le lalanga ingo waia kawale e toi ave i Australia e wha waia ai e le telo ia kawale 5 i toi ngā kawale e au fiele Toyota e au fiele Datsun e au fiele Holden sta tūwhata si Australia watu i Samonei ia waia. Na whawhaingo whiela taimile nā. O le leile tātou Pacific Forum Line. Samalanga atu Samoneanga i Saoa Australia. Ina ua ngau le Forum Line. Tapuni loa. Ua le toi mwhaipo el company o toi whaawau. Longo mai lole o le a toi foi. Ua ngau i Samonei. O le whapuponga le tala. O le mameo le Miki. Al mukwa moko ale miki. Ale lai fa vale ya maisi minista. Ai fa se el audi. Ma fo e mo waya kupe. Ale tulanga na ko kongi tangata fo e fa se ai. Na vele ona se le ni lai ti fa se ai de tumalo. Aso solo makupe ka ele fai o fa kuinga ile nga ele se me fa penga nga o vai kele fai o nga fai ai a whatever ele nga ka ko apishing sele ma pitching so mai fa ko ya fo o longa winga o le makua miki moko ale miki le ya fo o ke fa lo ke aka ile fa vale so o ngi ka kalango de le mal mai ya ale talia tulena malo fa tai le wa manino fu fa fonga ya me se fu ma toni le mam la malai mata upula nei tau tama ainga
Ia la vai silfia la ufionga walanga o le tawhio fito tonu la ufionga le vaanga lea o le economics. Ia tātou se e meila le scheme fou lea le nupi whao lea mo health insurance. Lea tau whai el nupi wha. O le si mea whavalvalea le na. O le mea whai e fuole health insurance. O le e kele i ngā kokongi el malo ia ngase. Ma o le telefo ngase vo le ia na suma tala le tau. Fai ngofia na mo le suma tala tangata malu fai mai e a fo fai e tong ftena. Ai wa kele fo mai tua. E na le lo suma tala le tau. Ale mele la fai ngai. O le ako e sei ia tupe tangata fai fa malos. Ale mai ala tangata. E mantua foi e tongi te tausanga. A ele mai ala. O no winga ele fa nga a vakua kupe fa nga mai o shikaka lela ole a foi. Ole a manuia. Ole se me, ole ia ka ko insure. Na fatu mai al matu taimi il tausan e fai sala fituono ele tato company insurance o le Westlac life insurance e me fai ona te tongi ai ia to inga meia fai te mai ia na vale tongi lo insure tausan upa ai mai ala wa ele mai nga ko pengoko pero kwano ko ya yo o se le la to fa lo se me le sima no te se le ni le e ave fa wel fa mai private hospital o ya le me la we for e fa una fa mai private hospital ele fa le ka ko fa mai ke le la le no fa ye sai nga o me makauki a ngai me le nga fa ko inga nei tangata e a vole tula i mai tonu el malo te mil nei sa ya ile me fa pena na fa ile taimi o mesa ya nga ba kwa le ole avo io le plan ka fi misa ile ka fenga ane ya o mai leila ele pasi al kapenata ale tulangala na mai o te talo ele ia silo to ia ele pale mia ka fi ngai mele au ai fai so e fai pe ya na o ki ngai o trato le tu no mai se la fai sao ya alo pa tai le o molo fina ngalo fo ia mai se fo ia in mataupu na nga o le fo tal noi matou ia la lam papa o fa fo i mataupu nei tato se e mai le mataupu al pawa o le o fo ia e fa vita uli po le me na fa wa na fa telena fa vita ul pawa le sa matou tal no hot va so le te mal minister o le ai vai ma kape ia le pawa ale mesmo com a fumfa mo me umba mas eu le vela sia o tono fale ainga mantu foi o tele fale ki aka ia o quale me foi ngo foi ko o le anga i pus ai sa inga le anga i ma TV le anga ma ia contis mu ai me fale o isi ele tulanga foi le Moringa. Mua lato moringa. Wa sili o ngā whainga ka ko whale mai. Lato mamai o lo iai. A whainga ma whai pisingisi ma fuanga vol na. O lalu ilunga o tau o loa, wa kaunga kākaluai le ola whasolo ako. O le kamu whai ia kam fai ia fai kongo fikinga i menge ia la fai ngai ia la ko be ai o fa polisa
Ia, malo, whaftai. Lono winga la se fo ala u fionga fo ima tu vaenga wata tau na whaia nei teimi le tato malo. O le mea kaonga whai. Wa kaonga whakao mai a fifou. Ia, o a fifou ila kaonga whakao mai whakao milionga. A whaila wa koinga whai mai lona o whakao mai lona ua lengi kope. Le mea lea so ngā whaalu le mafau o kia ngā kupe le malo. Ma mako o esea o kia le mau kupe o kia mo kaimi whapose. Mo whaamilave kupe whapose. Ea le o mai so ngā whai, so ngā whaalu le o ngā i prokeke ki ngā le whakaui ai whaia. Ea la e le mga kuhoi le maua kupe. Ea le la ua le lopo le alina la whai ai i le kulanga sa kau whakau mai a fifou pawala ngā le me whai whakau mai a fifou Alo o lea esa tūlanga wo o iai ia le forensic auditing le sa wha ngā solo pe leo la ato lava 5 tausanga walanga le pe afto i fui mako kiringia si me el fondo le na whai ya yang wat po fe la e kulanga ngai me alo foi fai kionga po la le kulanga oi ave mai el tali mi na teimi ele me ya ele fa teo tu su era fa pito le malo ela to me o ta pena foi le no mai la tu fa na malo ma ti tu la to tope ai le oni so era fa pito li me se na fa ma na como nga le fa ko mo wala se mesa en oia me se na fa ala uvio ale ta o karangola o kika le nga fa male malanga luanga le polale kulaka nga le aka ma usam kwale mal mai ngai mea ele mo wala fa mauningo se mea e nga oia pe ava pe fu ia i wala nga matuni ia fai tau ia mele wa fu wala mea wa fi ko me lu ia o me se me se kasi na se kasi ayo se ia mo fo se afa mea Malo, tai lo vio vol fatto to, malo fa tai o la tu lava matafa yo o le ngai o malo. Ia va pena fu ma tu fa long atu I fafu. Ia tato se mai le vanga le o mai tau atu le o tu engaging ai le KC ia pe o le o tu so tai fo I se King's Council le fa o wina la tu mta upu ile. Fa sanga fo ftalai. Ngai anga o sengi ai le affidavit. La mori mautus tu sia. Ale ale lo tolu ma tapalo tau na faivale se fai un arco. Facciamo il paloca le ponfcalai. E fa ako ai le lua vai kolu. E sui e kula fongo maswafa. E so kula fongo la mele fai wa paloka el paloka mo ele ai sanga paloka fakangai. Ele fai paloka se ilonga ua kukusa paloka. Faka fai rola fai langa paloka fai ngoa or casting vote. Ele ai masanga paloka I le paloka mua po le deliberative vote. Alo. Ja, fa mana. Alo fa tai le wa. Ole voglio ole fonskale mai I la langi. Mai le fenga de senga ia kusate pe oki pe fa valvalea le fa ya gavesea. Se maka upu kwa vai ke le maka
Ia, alo, whaatai, leo manino lo whinangalo na tau pulea. Ia, tau muli o le natu fo inisi o tangata lau tele ia o lo wha pe mai a matu. Ai se a lava le mea na e le lango ila le lafo ala uli ina ia whapala pu o ile malo ma ta ingal malo. Ele me fai le maltau lango ila se lafo e sorkula fongo lo whawai. E fo il sorkula fongo le lako lafo. Ma le se mea e ele kongo fiki ke lea le ngā e sa wikua. E peo mele mga o iai. Ia mako, ia awa mako ke sangi le lafo. A ngā o singa me whapopo. A va peo lo e pasi. O ngā lula e whai lea o le malongo. Ko vai ia. O leo o kai ia le. E male i kuangai. Leo o papipi il makula. Wa mo mai. Ale mele anga ile veo la uri panmia. Ale makua fai con fikio vai ke le mapu fau. Ale tulanga lana. Ale nga mako maukingo. Nga ya so ru mga yako. Ola kasira la ko vai ngai le ia bon. La kasira la ko vai. Ele vai el palo que era porque al macula. Y le dan fue la cola po. Ele me fue un macuca ni la foncangaka ni kangaka foi fau la. Allo, ma tai ya non ha fai na pa tu lai me foi il sunga la uli e ven panmia. Ele me fai un culo mai. Ele la guaya la po le morianga. Ele kuza la ko ma Amerika. Pasa fu morianga tampa la ele la ko ngo po ko tolo ya. Ele fa pena la kako, mangingo al kula foco. Que sol kula foco lo moria lo mo ka adesso il mercato. Mai le mawhaionga mako iore isanga ka pepelo. Kanaka wakele me rima kango ese iai. Le mawhai. Anga mako yo inga sikanga ka wha nguku lua whapea. Ua wha vesi a kungu. Kalunga kule mai. Ua ngofo mawhau le ia ko nginga ku e kaka e o nge me o ula fala mo mo fa fo i ula fala e se fula ula fala bumbu o le valia ula fala ale kala ko vai e se ko nginga o mumu ese mai mal kongi ngalang banga kongi ngal malo ele yo pole chapipi le vo la umaya el au ka alo sa mo pa o fafo ka long ke le ala lang banga la kulai na mai mo me kamai mele la ngai mo me kamai o manga fa ese me uma fa de vesi fa ese aka uma vo ele mele fa lo lango me ma que le mo mias kana ka fa lo lango saka ka pepelo saka ka fa leanga saka ka fa vale malo ele me fa ngal pa o le mea o le mama o mai o kaka Samoa lava ko fa ya kalia kolga tasi ala le fesili le lau fio o mo ala stato coach le tato mansamo kong mako fongo sa solvaso ngai le lopo kai hao stidi lo le coach fa skokele o la koia e kalsa mai
Ya, Ai malo. le ya ma se me ko ke pole fo. E, Le ya ma se me ko ke pole fo. E ka un ko pole le ko le hello Blacks. per ka ko mona ngange ali le fa le ko le fa le ko. Alo le All Black. E. Le fotoa ka alo kama. Ya ko ke pole mai fo. E ko fingo ko. Nga ma ko fai. O le kai nga ma ko kalango ai ma Australia. E. Kasi nga kulanga le a vo I fale kong. O le kulanga ka kupe. O ngai le lama kupe ale malo e mai se so sangi. E o fo yang New Zealand nga nge fale kong wala ko kupe. Mo mia mo meo ke lo kampangi e lango mai. O telefone tatou tangata. E nga le pauale o le mapo la kapi, mapo kapekeni, mapo coach. Ai a fai so na kupe. E kaule mo se la wase. Ai se la wase le me fucking wa in kalo. E amo o le kau ako e run na il ka ko la kapi. E un homem e kala fo 5 milion al kausa. Ola. E ongo milion le au mai le World Rugby. Ai suela e ka ko le milion. Ya, a venela so nga kope. E ka le mo se la wase. O le kele la yo ka ko kanga. E ngau kele la kapi. Ai fale kango la kanga e mai se le ni so songa. Ya, malo. Faftai. Le fai no le kai bisa mako ya. Salama se le ni fai o mako o mai so songi la kapi. Al kai mila ma ngai mal vanga le makwa o ke unha kupe o mal malo o ko kia le se bea. Ya. El kako el kise ke unha kupe o mal el kise o le se bea. La vola nga le fai ma pe mori. Ai fiesa tupen to ese o ye le tise. Aunque le ma wa ko la tise. E fiesa tupe al EPC sa to ese o ye pol vanga le tise sa ye pe fuala e la so no. 4 milion. Fitus 4 miliona. Ja. Ola. Ja, se te sa ile tu min sta o ngaluenga tele ia ma fitu tu nem ta fe se sili foi po fe o fa nga ia vaenga tu sai mala o tu inga. After tele lo taimi ia be se fol ne fiafio no fa fa no inga e la fionga. I tali mai foi ia mato sili. Ia o fa foi sa mo lo no pe mai tom lele ia te rone. Mala ngang fa lo mai o lo fa anga. Mo tatu watnu. Ole mele o ia le misa a fieme le palemia ma capeneta ma la uli ma la ngai foi va ole a foi o fe se inga loco fale Ali. Pawala le po fo ia se le il fale le mele wa le mai o peia va ma sa me si fol mele o inge le tulangala taul fai le misal taul na lu file mula udi fa kalikali le aso peiang fa masinonga pe sao mai le tau o na muri ai fu mais le muri pong sa ko ya mais
pe falling mai al mela mga o yai ia fa wa pe ia pui la uli mai anga a miolanga sa fai o ke makwa ofo ia ila ko ia muri pong sai pe ai ka kaliuma se i mai ia molia mal fa msingonga po fer me o ya o le menga ka un fai ai on e fai le malo wa e avo ye le ka un nge me o pa al fenga palok e le ko ma fo fenga palok le mele o ma to vai ai mal fa uli to le o ai ia makua ke lea le se kuia i le la anga ia. O le si tangata o lea tui tua mea ia. O le whangskalai. La voila na wae o se mem kaukia le kua le whangskalai whakauke i le kai o le malo. O le matoula vai. Ile fa'asauina ma le mamalu tu maupea o le palmia. Malana kapenata e tau faisan faiunga. E tau faisan faiunga. Mole pui e ia o ia langa. A wae a fai to faisa spontanga o iluma. Ala ka ko falongo ingisi kua inga e siriaku. Fasanga il palmia malato umolo ia tono capelet. Atili ai on la matanga ma falumaina ele tamata i palmia. El tau tu loto la to fa bolato malato umolo ia tono capelet. Ele on fa vai mamalu ma va tau fia ai le tu inga matu ya ia fa ya tu le la kala uma maya a fa le talol tupe e mantua la talol tupe e la wa uma ya e la wa uma ya ma to la wa uma fo i male tu ngai o lo winga la o isi ngā kalaanga piko siriaku o na whaalumaina ma mata ngā tiri aile fast. O lea kalkalangoa na umai luma whaunga lea ngā sapai. Whaasanga ia malako ko whinga sapai. Ele tūlanga lamala o le tausi mamalu. O le palemia mal kapeneto le matou na mafofonga. E tau on la tausi mamata. Awa le mele o iai. Il temile nei. Ngā le seku iai papaku o pegu. Leu whiakia i solo pelu. O se mea mata ngā tele se whenga malo. Mai le tupu foi se me fate mo moa. Le kulanga le mamafa lenga le ua iei nei. Mo isa iai ia le malepenga le matu whenga malo. Il fai unga le ate se lau lima ia te sema. Ina ua ese va ai manisi. To sulu li mai fai poipo vakasi ma tupua. Ele i o upu i toi ngā o ngā iei nei. Ia, le matou tala pupu atu nila, tau tele no telefoni mai. Aftai, tai tali e ina le matou wala watu. E o ngā foi lo telefoni mai. E ele tin tau puna nā sa o mai ai ia nae. Mai o tonu mai a nae, o fai mako kau ngā te. La se tonu ana no mai anae. Ele ana fai ai
ia palota ia I tonu sol kula fongo fai. Paloka sol kula fongo ai fongo stalai. O le melana o le mawai sa mano le lei sa utal noa foi ele ia fio mai ia alae. Le lei foi le saupea. Na te moli mawinai ia meia tupu. O le nganga taua na fio mai ana o te matua longo ina. Ba le melana tauna fai e New Zealand. Free visa. Ele vai sa bomba New Zealand tau no tu sa boa. Ele ni visa. E foi no mai ia le ausaina. Le fapiri onga I New Zealand ele ni visa. Melna tau fai New Zealand ia sa boa. Ele tato fa wo na fai. Manuel ia ni se pisa se kitani. Mali. Le tulanga tau fai mai fa malo te le. Tai. Va peto tu malo le chapipi. E makua ku ka wa ko langa ile balong sila le melea. Mia. Tau na ese visa ia tala velave. Io tato tangata ma sa lo tonga balanga to balanga mai. Toi lango ma sing. Ia nae ma le to committee. Aftai. Ia fa madia le tua maul malos. E una ia pe ia le tulanga le monai o tato tangata. E fia malanga tu fa lave mo to te ni mai. Ia ave se o mangai visa vo e fa o pe mai o tato lo o famous sasa o tato tangata le fiu fa kali. Ia visa o tua. Moila. O peka ko se a ko mai Afrika. Ile va inga ni sila o se tu no kwa mawa e fai longa tata. Ale melena ta o tele ai to tele tato. E o to no fai malo ni sila I to le mai se pale mia. O ni sila o se Samoa. Ya o va to sa o ile ni me fai. Tai. Malo ni sila. Ya. Mag kele nge fiaf. Ya. Le fatu lau fionga whaaftai mo le ne fiafi, so I fua mai manuia.